Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Mail, dan di kesempatan kali ini kita akan mencoba melanjutkan reaction dari anime Kusuria no Hitorigoto. Dimana di episode sebelumnya kita udah lihat aksinya mau di ketika dia balik ke kampung halamannya. Dan untuk episode kali ini kita sepertinya akan sedikit bersinggungan sama kasus pembunuhan. Dan daripada lama-lama lagi, langsung aja kita ke episodenya. Let's go. Kita lihat kasus pada episode kali ini seperti apa. Bunuh diri atau pembunuhan? 酒だ。酒を持ってこい。 Aha, 随分と変わっちまって。 kenapa nih? しかしあの顔を見ていると酒がまずくなる。それは Jadi benci 同 kah? 感だ。 Ya ke siapa tadi tuh, es batu? Pak dingin gitu. Tapi kenapa shootnya mencurigakan deh? Kenapa mungkin kan kalau dikasih es batu dikasih shoot yang kayak い gitu? つまでいじけているのですか。いじけてない。 Ini kenapa nih? 仕事中だということを忘れないでください。わかってるよ。分かってな Dia い。 tidak. 人士という人物はそのような子供みたいな返事はしない。 Mhm. 人士という人物はおもちゃに深く執着しない。 Aha. 新しい仕事です。 Apa masih merajuk soal si mau yang kemarin kah, yang pulang 3 hari kakek bilang-bilang? 笑い転げる玉葉妃から事の詳細を。 Ah iya benar dong. 勘違い。 Yang pas dia berbalik ya. 休憩の Episode kemarin. との面会だったという。娘にそんなつてがあったとは。そして主はどんな想像をしたか。若いって恐ろしい。まあでもあれだけ急いで Anjay. 終わらせていざ会いに行ってみれば Nah, hilang lagi. 知らぬ男と里帰りしているなんて晴天の霹靂には違いあるまい。もう少し頭をひねればよいもの。 Apa nih? Perihal apakah 多くの itu? 官僚は自分の利益につながる法案を Alamak. そうとする。そんなくだらない法案のために仕事が増えるのは哀れに。 Mengesahkan undang-undang hanya untuk diri sendiri. Sepertinya tahu di negara mana itu. もう時間外だ。後にしてくれないか。ええ、仕事のことではなく、 Apa nih? それが。コーネン殿が。 Kenapa nih Koneng? Siapa sih kah Konen? それは大変なことね。お偉いさんが信じえましたとさ。冷たいようだが、 Yang di awal tadi kah? も知らぬ人間に同情できるほど感傷深くない。 Santai banget. が急じを過ぎ、死因といえば酒の飲み Overdosis 過ぎ。 miras aja yang tadi berarti, tapi scene-nya mencurigakan coy yang tadi. Masa gara-gara overdosis doang? 別の用事で外させたということは。薬や。本当に死因は酒だと思うか。 Hmm. やっぱり聞いてきた。酒好きの人間なら、飲み過ぎは毒であると分かっているはずです。 Mhm. 慢性的に飲み続ければ臓腑を病ませ、一度に大量摂取すれば死に至る場合もあります。仲間内の宴席で大量の酒を煽ったと聞いている。それなら死にますね。だがコーネン殿は酒に強い。飲みすぎで死んだとは思えん。 Oh, resistansinya sama 死んだ男の名 miras ini は ya 後年。 buat 酒を亀ごと飲み干す豪快な武人で、人柄も良かったという。ガオシュ。はい。宴席で飲まれていた酒の残りだ。おお、酒。コーネン殿が飲んでいたものは亀がひっくり返って全部流れてしまった。では、その亀に毒が入っていたら分かりませんね。その通りだ。 Mhm. よろしい。無茶なことを言っているのは承知の上か。いつも通り無駄にキラキラしてればいいのに。ここ最近の人士様は以前よりもずっと子供のように見えて仕方ない。
Ini apa? Aneh. 甘さとしょっぱさが混在している。 Manis sama asin. もともと甘みのある酒に塩味をつけているような Garam. 変わったお Yang 味 tadi dia taruh garam kah? Bukan karena tumpah ya yang dia minum. 後年殿の好みなんだ。大の甘党で、 Dia suka manis. の燻製肉や Tapi kenapa dikasih も手をつけない asin? 人だった。昔は辛いもの好きだったが、ある日突然甘党になったと言っていた。食事もほとんど甘味にするくらいに。糖尿になりますね。思い出話を現実に戻すな。まだ飲む気か。辛いもの好きが甘党にね。宴の魚に塩は出ましたか？ああ、岩塩 Garam と banget. 月餅と Mhm. 干し肉が出たそうだ。 Gak ada 同じ yang ものを用意する。 gede-gede itu ya. Soalnya tadi bentukannya dimasukin gede-gede, Cok. 飲み終わりますので。いや、そういう意味じゃ。光年様の飲んでいた亀は手に入りますか？割れて破片になっているが。構わないです。 Puas tuh minum. それと一つ調べてもらいたいことがあります。 Ada apaan tuh? Apalagi yang dia sadarin ini si mau-mau. Laporan. Laporan soal apa, Cok? やっぱり酒瓶だ。舐めて平気なのか？これに毒はありません。 Mhm. し Garam? そうです。神子様言いましたよね。光年様はある日突然甘党になり、 Aha. 以来甘味しか口にしなかったと。ああ、しかし酒瓶には乾いて粒が残るほどのたくさんの塩が含まれていた。 Aha. 塩は人体に不可欠なものですが、取り Ya すぎる bisa と毒にな ngikat ります。 apa kandungan air dalam ini. Makanya cepet haus kalau kita banyak makan garam. 量と溶け込んだ塩の量を考えれば、これが原因であってもおかしくはないでしょう。いや、だが、それだけ塩辛いものを飲んだら普通は味で。気づかなかったんです。これを見てください。光年様の生活習慣について書かれています。 Mhm. それを読む限り、おそらく光年様は塩味だけがわからなくなっていた。 Oh. まさか。光年という男は真面目で有能な官僚でストイックな性格だったようだ。そして随分前に妻と子を流行り病で亡くした。 Mhm. それからは仕事一筋、唯一の楽しみが酒と甘いものだった。味覚がなくなる病があります。原因は食の偏りやストレス。真面目な人間ほど心を抑制し、その負荷は病へ変わってしまう。では、一体何が酒瓶に塩を入れ。 Ada di sini tadi, cuman mereka nggak tahu. それを調べるのは私の仕事ではありません。ただ、昨日いただいた酒にも塩は含まれていました。甘口の酒が口に合わない人間が魚に出た塩を入れたか、あるいは真面目な人間を毛嫌いする者は多いです。 Mhm. 酒の席のちょっとした嫌がらせのつもりで気に入らない人間の酒瓶にいたずらを仕掛けたのかも。なのに相手が平気な顔で飲み続けるので、気づくまで加えてやろうと思うかもしれない。 ガーシー Bisa jadi. ギョイ。卑怯だよな。ここまできっかけを与えたなら犯人を教えたも同然なのに。私は誰かが罰せられる直接の原因になりたくない。すまなかったな。助かった。いえ、黒曜石の房飾り。 Bumbu obsidian. 服しているのか。あ、そんなに立派な方だったのですか？ああ、小さい頃世話になった。 Oh, pakaian ini ya kalau misalnya duka. I see, I see. 普通の青年のようだ。この人も一応人間なんだな。 Terus kok nggak apa-apa belakangan mau-mau, ha? そうだ。え、例だ。ひょうたん。ああ、昨日のものとは違うが。バレないように飲めよ。
ありがとうございます。 Ih, lama. Kenapa nih? Ah, lama. 感謝している顔に見えないが。そうでしょうか。それよりも真面目にお仕事なさってこの反応はサボってるな。 Pengen makeran. 恵まないうちに終わらせては。真面目に仕事はしている。どのような。ああ、そういえばこんな法案があったな。年若い者が酒に溺れるのを防ぐために年齢制限をつけるべきだと。酒は20歳になるまで禁止せよと。 Lah dia. Auto merenge. Auto merenge. 絶対に通さないで。さあ、私の一存では何もできない。様。 Apa nih, orang tenggelam? Baru tadi ada satu yang meningso lagi nih. Hmm. 先生こちらです。 Ada lagi cuy. Ini barusan nih di episode ini 2 orang meningso sekaligus. 冬場で良かったですね。水死体の割には綺麗な姿です。よく直視できるね。どこで見つかったんですか？外の堀に浮いていた。格好から高級の下女に間違いないだろう。なるほど。それでおっちゃんに検視すべき医者がこれとは全くもってやぶである。 Yang beneran dukun. 代わりに見てくれないかい。ダメです。死体には触るなと言われているので。それは意外なことだな。人士様。ごきげんよう、人士様。死体は見慣れているようだが。慣れた光景です。花町は一歩裏に入れば Oh, udah sering dia lihat. 死体に触れられないのはなぜだ。薬の師匠に言われているからです。意味を嫌うからか。いえ、 Apa? 人間も薬の材料になるからです。 Oh, supaya tidak diotak-atik. お前のことだ。一度でも手を出したら墓荒らしだろう。 Oke, oke. 一線を越えるな。はい。 Supaya tidak diotak-atik. Astaga. 先生、ちゃんと見てもらえないだろうか。わかりました。 Lah. やれやれ。背が高い。硬い木の靴。片足には包帯。指先は真っ赤。 Merah. Kenapa? Habis gali sesuatu. 冷たかっただろうな。娘は小食の下女で、昨日まで普通に働いていた。衛兵の見解では、昨夜 Oh, manjat tembok. Makanya ini ya. Warna merah ya tangannya. いわゆる投身自殺だろうと。投身自殺。どう思う？自殺かどうかは分かりませんが、少なくとも一人では無理だと思います。どういうことだ？壁にはしごはなく、傍らに登るための道具もなかったからです。高級の城壁は私の身長の4倍ほどあります。道具がないと無理というわけか。大抵の場合は。厳密に言うと、道具を使わずとも登ることはできます。以前あった幽霊騒ぎは覚えていますか？ Oh ya, dia naik ke atas ini ya? はい。 Yang bawa buat どう narik. やって不要費が外壁に登ったのか疑問で、城壁を丹念に調べて回りました。そこで職人が利用したと思われる突起を見つけたのです。ですが大抵の女性は難しいでしょう。ましてやあの下女のような転足のものは。転足とは足が小さいほど美しいとされる風習だ。すべての女性に行われるわけではないが、高級でも特有の歩き方をたまに見かける。自殺でないなら他殺だというのか？それはわかりません。ただ生きたまま堀の中に落ちたのは確かだと思います。這い上がるために何度も堀をかいたのでしょう。死体の指先が赤く血に染まっていました。自殺か他殺か。
Sesuai judulnya. 私なら自分から命を絶とうとは絶対に思わない。他人から殺されるのも真っ平だ。死んでしまえば薬も毒も試せない。 Ah, でももし自分が死ぬとするなら、 kenapa tuh? 何を考えている？死ぬならどんな毒にしようかな。 Alamak. 死ぬ気か？そうもありません。ですが人はいつ死ぬか分かりません。たとえ望まなくとも他人の悪意が加わることで不本意な死を遂げることがあります。 Ya, kadang 様のように ya jadi korban. Walaupun kita misalnya udah baik, tapi kalau orang jahatnya tiba-tiba berulah aja gitu, ya jadi korban. できない。 Bisa juga ya itu. Ini siapa ini dia lihat? Kenangannya kah? Kayaknya kenangannya deh. Ingatannya si Momao kayaknya. Iya benar-benar. 気まぐれに浮かぶ淡い光を束ねて一つ一つつなぐまだ見ぬ明日を尋ね Batu. て Emang ada udah ditampilin tadi itu yang terakhir? Belum kan ya? Gak ada ya? Belum ada ya? 人士様、なんだ？もし私を処刑する場合、毒殺にしていただけませんか。なんでそうなる？もし私が何か粗相をした場合、処分を下すのは人士様でしょうから。 Hmm. 早速粗相をしてしまったのか。 Iya すみ sih. ません。調子に乗りました。縛り首でも斬首でも文句は言いません。いや、だからなんでそうなる？私が平民だからです。些細な失敗で簡単に吹き飛ぶ命です。そんなことはしない。するしないではなく、できるできないですから。 Mhm. 面倒なことを言ったみたいだな。ご用が済んだのなら、失礼します。 Anjay. Tiba-tiba serius begitu cuy. Hmm. その後、風の噂に聞いたのは、 Aha. 死んだ下女が園遊会の毒殺作 Pelaku yang memberikan だった racun. Lah, emang それらしい遺書も見つかり、自殺ということで事件は幕を閉じた。 kayaknya bukan deh. Soalnya yang dari scene pertama itu bukan cewek, coy. Cowok yang masukin garamnya itu. Garam yang kayak bulatan gede itu. 僕がようやく取 Berarti dipalsukan ya laporannya, bisa jadi. 人を追ったものを探せと言ってから2月も経っている。時間のかけすぎだ。申し訳ありません。で、一体誰だ？はい。意外と大物でした。ザクロ級、フォンミン。 Engming. 祝妃、アード王妃の次女頭です。 Orang yang dia cari-cari, pengkhianat. そうか。 Apa bukan langsung pengkhianat sih, maksudnya disangka pengkhianat gitu ya. Soalnya dia cari-cari kan katanya dari awal. アード王妃。 Yah, habis. Habis cuy. Anjir. Oke, preview. Madu. Siapa ini? Oh, ketemu tuh sama yang dibicarain tadi. Selirnya Aduo. Iya, seperti yang kita lihat tadi. Wow. Sepertinya mau rada serius ya tadi. Dia bilang semua orang pasti mati sih. Dan dia minta buat diracun kalau misalnya dia bakal dieksekusi. Kita tidak tahu bakal dieksekusi beneran apa enggak, tapi yang intinya tadi sih kayaknya si Jinshi udah nemu orang yang dia cari-cari dah.
yang mungkin dia kira sebagai pengkhianat, mungkin bisa jadi soalnya dia nyari seorang yang lengannya kayak ditutupin perban gitu kan, dan udah nemu si selirnya A2. Dan untuk episode berikutnya kayaknya si Momo bakal ketemu langsung sama si selir A2. Entah apa yang bakal dia lakuin kita belum tahu, jadi itu bakal kita lihat di episode berikutnya. Jadi oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk video reactionnya. Jika teman-teman suka dengan video seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Dan apabila sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan updatean terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time di episode berikutnya, and bye bye.